Бур ӝытэн! Студиын Александр Бикузин. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскомы валтӥсез бордысен. 170 сюрс пиналъёс партаос сьӧры пуксизы. Нош Кизнер черкогуртысь покчиослы ортчись нунал кык полэс шумпотон вайиз: соос выльдэм юртэ пыризы. Элькунлэн тӧроез шаерамы шурес югдуръя режим ялонъя пуктэт кутӥз. Герӟаськемын со кӧс куазьлы луыса гурт возёсъёслэн ыштонъёсынызы. Грипплы пумит вакцина вуэмын элькунэ. Со ӟечгес, пусъё эмчиос. Чакламын выль вакцина 6-ысен 17 аресозь пиналъёслы. Туннэ шаерысь 170 сюрс пиналъёс понна выль дышетскон ар сярысь ялысь чингыли жингыртӥз. 20 сюрс покчиослы нырысетӥзэ. Поднимать мы будем руки, без запинки отвечать, смело грызть гранит науки и пятёрки получать. Нырысетӥ классысь покчиосты но соослэсь анай-атайёссэс быдэсак 56-тӥ гимназиез ӟечкылаз элькунлэн тӧроез но. Выль дышетскон арез татын выльдӥськонъёсын пумитало. Усьтэмын спортзал, мастерскойёс. Аспӧртэм «Шудо пинал дыр» нимам ӵектос улонэ пыӵатӥське ляб кылӥсь пиналъёслы чаклам школа-интернатын. Туэ дышетсконни федерал грант утӥз. 200 сюрс манет мимикая но кивыросъёсъя школа театр усьтыны мыноз. Юрттӥз элькун но. Выль дышетскон арлы татын воштӥзы липетэз но укноосты. Выль дышетскон арлы бадӟым кузьым Кизнер черкогуртысь покчи классъёсын дышетскись пиналъёслы. Туннэ выльдэм школа юртэз усьтӥзы, кыкетӥ школалэсь одӥгзэ корпуссэ. Отын тодон-валан люкалозы куинетӥ но ньылетӥ классъёсысь нылъёс но пиос. Светлана Вахрушева азьланьтоз. Тани со, нырысетӥ классэ мынӥсь покчиослы нырысетӥез чингыли. Тышкылиос туннэ дышетскисьёс луизы. Выль ӝӧкъёс сьӧры пуксизы туннэ дышетсконниысь куинетӥ но ньылетӥ классэ выжемъёс. Соос туэ выльдэм школа юртын тодон-валан басьтозы. Кира Матвеева куинетӥ классэ выжиз. Нылаш спортэн эшъяське, нырысь ик син азяз усиз бадӟым югыт спортзал. Югыт луэмын то, что выжъёс, а то пыриськод важе деревянный, со быя маркеос, и уже и шарканы. Наталья Матвеева шумпотэ: ваньмыз одӥг юртын: спортзал, туалет, сиськонни. Вуж юртын дышетскись пиналъёс зор но лымы ултӥ кӧтсэс тырыны бызьылӥзы вӧзысь шоръёзо школае. Тани татын пиналъёсмы сиськозы, татчы сиён нуллозы, татын пӧзьтыса уз улэ. Миськозы только тусьтыос, пуньыос татын тани. Ирина Емельянова пу юртлэн 1992-тӥ арын усьтӥськемез дырысен ужа. Школа куашкан калэ вуэм бераз кезьыт выжъёслы луыса туфлиослэсь куштӥськемзэс но тодаз вае. Туннэ мылкыдыз лэптэмын нырысь ик пиналъёс понна. Шумпотон, конечно, школаез табере тодманы уг луы ни, туж чебер каремын. Туж чебер, югыт, шуныт. Постарались, конечно, турттӥзы строительёс чебер карыны. Ну, малпасько, шумпотыса дышетском та школаын. Ум ни кынме. Пуктэм дырысеныз дышетскон юрт ӧз тупатъяськы. 2012-тӥ арын куашкан калэ вуэм школаез пытсазы. Нош туэ пиналъёс йылэмен ньыль ар буш сылэм юртэз выльысь выльдоно кариськизы. Табере татын 200-лэсь ятыр нылпиос дышетскозы. Это здание пустовало. И вот наконец-то оно приобрело совсем новый вид, преобразилось. Мы очень рады, потому что у нас школа не выдерживает уже никак нас всех. Нас нынче 810 человек вот пока, а школа та на 235 мест, поэтому мы очень рады такому подарку. Дышетскем сяна, табере нылпиослы ватсаса тодон-валан басьтон часъёссэс ортчытъяны инты но дыр но окмымон луоз, верало дышетӥсьёс. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Балезино каргуртысь Кожыль школаын Андрей Касимовлэсь нимзэ нуллӥсь кадет класс усьтӥзы. Тодады вайтом, 13 аресъем пияшлэсь но солэн сузэрезлэсь улонзэ уретӥз йырбыттӥсь 2014-тӥ арын. Воргоронэз ӝегатӥзы, ӵапак со ик вераз, 13 аресъем пияш бырытозяз сузэрезлэсь улонзэ утьыны тыршиз. Пияш Россия азьмуртэн «За спасение погибавших» медален пусъемын. Данъет сётэмын пияшлэн анаезлы, следствиосъя комитетлэн кивалтӥсеныз Александр Бастрыкинэн. Соку ик ӵектон но чузъяськиз кадет класслы Андрей Касимовлэсь нимзэ сётыны. Нырысетӥ чингыли жингыртӥз вузъёсын дышетскисьёс понна но. Ижкарысь гурт удысъя кун академиысь студентъёсты ӟечкылаз Кун Кенешлэн тӧроез Владимир Невоструев. Со вылӥ дышетсконниысь котькуд факультетэ нимаз вуылӥз, гурт удысъя ӧнер басьтэм егитъёслы кун ласянь сётӥськись юрттэтъёсын тодматӥз. Владимир Невоструев ас вакытаз ачиз но та вылӥ дышетсконниез йылпумъяз. Собере элькунысь агропром огетын пӧртэм ужоскетъёсты быдэсъяз. Соин ик гуртысь егитъёслэн сюлмаськонъёссы, озьы ик гурт удысын югдур солы тодмо. Гурт ваньбур поттӥсьлы юрттэтэз йылэтоно, шуэ удмурт парламентлэн тӧроез. Вылӥ дышетсконниез йылпумъяса бертэм егит ӧнерчи сое соку ик мед шӧдоз. Кайталы бюджетын ини солы коньдон чакламын луоз. Всё равно дунъёс будо, и большегес всё равно куддыръя юрттэ, чтобы мед пуктозы улон интыос, коркаос мед пуктозы, маке асьсэлы басьтозы телевизор-а, мар-а, ма кулэ соослы, асьсэлэн хозяйствоязы. Соин ик, наверно, со бюджетной поддержка должен луыны большегес. Ижкарысь гурт удысъя кун академие дышетскыны пыризы туэ 800 нылъёс но пиос. Отысь 600-эз очной амалэн дышетскозы, кылемъёсыз заочной. Котькудӥз вылӥ дышетсконние вуэмын аслаз малпанъёсыныз, чакланъёсыныз. Странаын али секыт ужрад, сельхоз ужрадэ уг мыно егит адямиос, соин ик мон малпай пырыны та академие. Мон малпасько, быгато юрттыны страналы, ӧжыт ке но. Академия ӧнеръёслы дышетонзэ паськытатӥз, кинлы ке туэ усьтэм выль ӧръёсъя тодон-валан басьтыны шуд усиз. Тани одӥгез шуиське автоматизация технологических процессов. Та факультет, та направление ми дышетомы студентъёсты выль оборудованиен, выль техникаен ужаны, сое тупатъяны, сое обслуживать карыны. Агрономической факультетын ми усьтӥмы туэ тани выль направление, шуиськомы ландшафтоведение. Со сяна, ваньбур поттӥсьтэм пудо вордон ӧр усьтӥськиз на, со кинология но спорт удысъя вал вордон. Вераны кулэ, вал вордон удыс Ижкарысь гурт удысъя академия понна выль уж ӧвӧл. Вылӥ дышетсконни кылдӥз Москваысь вал вордонъя институтэз шаерамы выжтэмен. Пумен вал вордон ӧнер палэнтэмын вал. Табере академия выльысь со борды басьтӥське, но мукет сямын, спорт ӧръя. Вылӥ дышетсконнилэн валэн ворттылон спортъя специализация усьтыны инъетэз вань, татын валъёс ӧз бырылэ, соосты Ижкарысь ипподромын возё. Юргис Алексеев, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ элькунлэн тӧроез шаерамы шурес югдуръя режим ялонъя пуктэт кутӥз. Герӟаськемын со кӧс куазьлы луыса гурт возёсъёслэн ыштонъёсынызы. Тужгес урод югдур уйпал ёросъёсын пусъемын. Кын улэ кизем юослэн потон вакытсы туннэлы ортчемын ни. Валлям гинэ зориз кадь но, тӥни со ведь локально мынӥз, татын зориз, а отын ик ӧз зоры. Со ӧз юртты, и туннэлы милям киземын вал турынъёс без покров или под покровом, тӥни со юосын ӵош кизиськом вал. Мае, июне киземын ведь но, быризы 80 сюрс гектар. Уйпалъёслы кизьыны озимойёсты ведь, соослэн оптимальной сроки луэ до 1 сентября ведь, а лымшоръёслы то соос 20-тӥ сентябрёзь но кизёно ай. Туннэлы тӥни та оптимальной сроки ортчемын. Коркаосын ву но чагыр эстӥськон но шурамын вольыт сюрес. Шаркан черкогуртын котькуд ар сюресъёслы саклык висъяло. Туэ но 2,5 миллион манет тыр урамъёссы векчи из вӧлдэмын. Шарканысь выль микрорайон арысь аре паськыта, озьы ик арысь аре отын шугъяськонъёс но быро. Куинь толэзь толйын но туж урод сюресъёстӥ ветлӥм вал, мырдэм ветлӥськом, тани машинае уг но пыры, мырдэм пырко вал, мучы кельтӥськом машинамес, али бен. Тани сюрес луиз но, думаю, сӥзьыл куазен туж умой ветлом ини. Сюрес вань тырмымтэослэн берпуметӥ люкетсы ини. Берло бӧрсьысь аръёсы коркаосы ву кыскизы, чагыр эстӥськон пыртӥзы, урамъёсын гудӥськон ужъёс быризы. Ӵапак вакытэз сюресъёс ӝутыны. Та выль микрорайонын, кытын али ми каждый ар кык-куинь ульча лэсьтыны выриськом, туэ тӥни та Родыгина, например, лэсьтэмын ульча, лэсьтэмын Мирной ульча. И перекрёстокъёс лэсьтэмын. Озьы ик мукет ульчаосын лэсьтэмын, частично вырком всё равно лэсьтыны. Сюресэз кӧльыен но луоен ӝутыса ӵушкато. Таӵе амал ассэ умоен возьматӥз ини. Асфальт сярысь трослы дунтэм, тупатъяны но сое унолы капчигес. Ёрос администраци выль микрорайонын сюрес лэсьтыны 2,5 миллион манет висъяз. Кӧнязы ке лэсьтӥм сюресъёсты за счёт муниципального дорожного фонда, кудӥз тани кыкетӥ ар милям формироваться кариське ини администрациын. Нош али кылемзэ на лэсьтӥськом за счёт дотаций, сётэмын дотация на улучшение сбалансированности местного бюджета, озьы шуом сое. Адӟиське, ёрос но гурт кивалтӥсьёс сюлмасько гуртоос понна. Ужъёслэн таӵе чырмыт мынэмзылы куд-ог мукет ёросъёсын улӥсьёслы вожъяськыны гинэ кыле. Анастасия Тутаева, Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Куарусёнэ Удмуртие 48 миллион манетлэсь ятыр коньдон вуоз. Уксё кутӥськоз куашкан калэ вуэм юртъёс интые выльёссэ ӝутыны. Со люкемын луоз Ижкар, Сарапул каръёс но Ува но Алнаш ёросъёс куспын. Оглом Удмуртиын возьмало 494 миллион манет. Та дырлы вуэмын 52 процентэз. Чакламъёсъя, таяз но вуоно аръёсы 900 адями улоннизэ выльдыны кулэ. Та дырлы вуж коркаос интые тырмымон выльёсыз ӝутэмын Глазовын но Глазов ёросын, Эгра каргуртын. Ижавтозавод ужан амалъёссэ дугдылытэк выльдыны тырше. Со сярысь веразы но ужзэс возьматӥзы Элькун тӧролы предприятиын. Александр Соловьёв пыраз машина бичан цехе. Татын 700 котыр адями тырше, ужало кык сменаен. Ар кутсконысен конвейерысь 27 сюрслэсь ятыр Веста но 17 сюрслэсь тросгес Гранта автомашинаос васькизы. Ар пумозь нош 98 сюрс машина лэсьтыны чакламын. Заводлэсь ужамзэ ас вылазы водительёс сяна шӧдэ элькун но. Ар кутсконысен предприятие бюджетэ 177 миллион манет висъяз. Нош машина руль сьӧры пуксьыны лэзись право басьтыны табере секытгес луоз. Воштӥськонъёс туннэ нуналысен улонэ пыӵаны кутско. Кылсярысь, табере экзаменэз сётыны луэ автомат коробкаё машинаен. Но соку луонлык уз ни луы мукет пумо машинаен ветлыны. Мукетыз тужгес бадӟымез воштӥськон герӟаськемын теориен. Экзамен сётыку одӥг янгыш луиз ке, ватсаса эшшо вить юанлы валэктон сётоно луоз. Нош адями отын но янгышаз ке, экзаменэз выльысен сётыны чакламын. Воштӥськонъёс практика люкетаз но чакламын. Автодромын куинь элемент интые витьсэ быдэстоно луоз. Нош кар урамъёсын сётон экзамен ӧз воштӥськы шуыны луоз. Выльдӥськонъёс пыртэмын баллъёсъя гинэ. Туэ элькунэ грипплы пумит выль вакцина вуиз. Мукетъёсыныз ӵошатыса, со кышкыттэмлыкогес но ӟечлыкогес, пусъё тазалыкез утёнъя министерствоын. Чакламын выль вакцина 6-ысен 17 аресозь пиналъёслы. Иммунизация элькунын гудырикошкон толэзьысен кутскиз. Коньывуонозь оглом 400 сюрслэсь ятыр улосчиослы прививка пуктыны чакламын. Грипплэсь утиськон вылысь вакцина пуктыны луэ улон интыя эмъяськонниын. Озьы ик эмчиос нимысьтыз бригадаосын пӧртэм ужъюртъёсы вуыло. Выездные бригады у нас организованы на территории всех районов и городов, потому что бригады выезжают и на предприятия, бригады будут выезжать в образовательные организации. Одӥгез сыӵе бригада ужа Балезино ёросъя. Эмчиос прививка пуктылон вылысь гуртъёсы автобусэн потало, мобильной ФАПен. Нуналаз кык-куинь гуртъёсы вуыло. Вакцинаен ветлӥмы ни, Кестым пала ветлӥмы, Кестымын вань медпункт, а ещё соослэн прикреплённый деревняоссы вань на, Котомкае ветлӥмы, Нурузовое ветлӥмы, Пыбъялан, допустим, медпунктсы вань, Пыбъялысен до Нурузова, ой, до Верх-Кестыма 5 километр. Тӥни та автобусэн ветлӥзы и отын вакцинировать каризы. Ёрос центрын но прививка пуктыны мылкыд карисьёс трос луо. Арлыдоослы эмъяськонние мыныса черодын сылыны секыт. Дор палазы вуэм ФАП ужрадэз шӧдскымон капчиятэ. Мон в обществе инвалидов состою, и марым, звонитӥзы, веразы, что врачъёс лыктозы. Таӵе амалэн умойгес-а вакцина пуктыны? Так, наверно, хоть это, больницае уд мынӥськы, кудӥз ке мыноно. Грипплы пумит прививка пуктон вакыт 30-тӥ коньывуонозь кыстӥськоз. Вакцина оглом 458 сюрс улосчиослы чакламын. Соос пӧлысь 220 сюрсэз нылпиос но 3 сюрс пинал возьмась кышномуртъёс. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тазалыкез утёнъя министерство йылпумъянъёс лэсьтэ гудырикошкон толэзь понна люкаськем виръя. Та толэзе доноръёс 320 литр вирзэс сётӥзы, со 686 адями. Станция Воткинскын, Сарапулын но Сюмсиын ужаз, озьы ик вуылӥз кык предприятиосы. Туннэ нуналлы тодмо ни, кытын ужалозы эмчиос куарусён толэзе. Озьы ик поталозы Сарапулэ, вуылозы Глазове но Дэбесэ. Ужан радлыке озьы ик пыртэмын предприятиос но дышетон ужъюртъёс. Кытчы но ку вуоз мобильной бригада, тодыны луоз тазалыкез утёнъя министерстволэн сайтысьтыз. Туннэ понна ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна. Ӟеч луэ.